Bueno, esta vez vamos a hablar de una especie en vía de extinción. Se trata de la rana grillo enana. Es una especie de anfibio, es endémica de Colombia. Esta rana se observa frecuentemente sobre la vegetación acuática. Se reproduce principalmente en charcas poco profundas. Los machos se posan para cantar en los pastos o en las ramas de la vegetación acuática. Las hembras depositan los huevos en las márgenes de los cuerpos de agua junto a la vegetación. Los renacuajos se desarrollan completamente en el agua.